Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan bir slime videosuyla karşınızdayım. Bu sefer set halinde yapmayacağım. Bununla yapacağım arkadaşlar. Bu sefer farklı yapacağım. Yani farklı başka tutkal yapacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Rose Color diye bir tutkalım var. Boraksım var. Kaşık, bir de tabağım var. Bir de tıraş köpüğüm var arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, boraksımı da hazırladım. İlk önce tutkalıma dökeceğim. Açıyorum. Evet, tutkalıma döküyorum. Oha, çok güzel rengi var. Çok güzel. Kırmızı dediler ama pembe çıktı. Yani red yazıyor. Red demek kırmızı demek. Çok güzel. O 2 dakikada yapışıyor. Evet. Şöyle rengi var. Bakın, göstereyim ben size. Rengi çok güzel. Biraz karıştıracağım. Bakın. Niye böyle oldu? Evet, şimdi Arko tıraş köpüğünden katacağım. Evet. Biraz papucuk yapacağım. Evet. Tıraş köpüğünü de koydum. Tutkal az olduğu için biraz fazla geldi. Yani iyi oldu. İyi geldi. Rengi de biraz açıldı. Bakın. Dibinde sanki biraz kalmış. Onları bir dökeyim mi? Evet. Bunları karıştırıyorum. Böyle bir pamuk şeker pembesi gibi oldu. Şimdi boraksımı katacağım arkadaşlar. Bakın, hemen katılaşıyor zaten. Ama biraz daha gerekiyor çünkü yapışkan oluyor sonra. Önceki bir tane mavi yapmıştım. O biraz yapıştı, sonra iyice cıvıdı. Yorumlarda demiştim biraz toparladı diye. Ama 1-2 gün sonra sıvılaştı. Ben de evet. Güzel. İyice karıştıralım ki yapışması. Bakın arkadaşlar, oldu. Biraz yapışkan oldu galiba. Biraz az. İyice taş gibi olmasını istemiyorum. Bu niye yapışıyor? Birazdan tıraş köpüğü koyacağım. Ama önce bir çıkartayım bakalım. Oha. Güzel olmuş. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle bir rengi var. Açılıyor. Çok güzel patlıyor. Bakın. Biraz
Boraksı galiba fazla kattık. Evet. Ezgi geldi. Ezgi Melek. Ben sana sürpriz yapacağım. Açma kapıyı. Tamam. Hemen Ezgi'yi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ezgi de geldi. Şöyle işte balon yapsam. Biraz yapışıyor. Yani önceki slime'larım yapışmadı. Mavi de yapışıyor. Buna da biraz tıraş köpük atacağım. Çünkü pofuduk olsun istiyorum. Benim arkadaşım Yağmur demişti ki tıraş köpük atınca katı oluyor demişti. Bence hiç öyle olmuyor. Herkes çok fazla tıraş köpük atıyorlar. Yani hiç katı olmuyor yani. Ezgi dur. Daha bitmedi ablam, tamam mı? Abla bir bayattı. Hop. Evet, biraz daha kattım. Ezgi dur ablam. Şöyle. Abla. Efendim. Şöyle Nerede karıştırıyorum. olsun? İyice Bana şöyle neler? yediriyorum. Bakın. Bana neler? Ya bana neler? Dur ablam. Bence daha güzel oldu. Ezgi onu dökme. Evet. Bence daha güzel oldu. Açılıyor. Ne yaptın? Çek elini. Ezgi dur, dökme onu ya. Bak ben sana vereceğim şimdi, tamam mı? Hadi ne? Karıştırayım tıraş köpüğünü. Evet arkadaşlar bakın. Güzel Hadi bir. gel ya. Hadi Ya al. hadi. Al. Evet, güzelce bir slime oldu. Evet arkadaşlar. Bugün ben de Laman'la ablamda. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ablamla slime oynuyorum. Nasılsınız? Çok güzel oldu. Çok güzel ses çıkıyor. Elimdekini temizleyeyim. Ben aslında sade Mona Lisa bir de şey yapacaktım. Arka krem yapacaktım. Sonra dedim kere böyle yapayım dedim. Böyle de güzel oldu. Sanki biraz katı oldu. Sonra tıraş köpüğü katma. Ama tıraş köpüğü katmasaydım şey olacaktı. Bana Yani, ver. biraz yapışacaktı, yine cıvacaktı. Onun için daha iyi oldu. Evet, Ezgi oynamayı bilmiyor. Yapıştı yerlere. Bak. Ya ben ne oynayabilirim ya? Benim ellerim soğuk, onun için slime da soğuk oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bu slime'ı nereye koyacağım? Önceki paket slime'larda onların paketine koyuyordum ama şimdi Allah telefona yapıştı. Aa. Ezgi sus şimdi. Oh. İnsan içini rahatlatıyor böyle. Ezgi yapışıyor, bana neden yapışmıyor? Zıplıyor bir de galiba. Yuvarlak yapıyor. Hayır. Ezgi'nin oynadığı slime bu şekilde. Yumuşacık. Benim ellerim soğuk olduğu için biraz soğuk oldu. Ay. Sen bunu al. Titi hadi. Titisi de ya. Evet. Benimki de böyle güzel bir pofuduk slime. Yani yaptığım slime bu arkadaşlar. Pembe, pofuduk, yani 3 malzeme. Boraks, tıraş köpüğü, tutkal. Tabii evde kimileri bulamaz. Ama mesela ben de eskiden hiç yapamıyorum. Tuz, sabun, hep onları karıştırarak bir şeyler deniyordum. Buzdolabına falan koyuyordum. Ama artık böyle yapıyorum. Ben size şöyle yakından bir rengini göstereyim bakın. Şöyle güzel bir rengi var.
Şu an biraz flash açık olmadığı için karanlık gözüküyor. Ama burada rengi çok canlı. Bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yorum şeylerini falan okuyorum ben herkesin. Ama fazla yorum gelmiyor. Cevap veremiyorum. Bakıyorum, her gün ben YouTube'a girip bakıyorum kendi kanalıma. Ama fazla yorum gelmiyor. Çok güzel falan diyorsunuz ama böyle bir videomda da şey yapmıştım. Onda da yorum gelmemişti. Onları dün çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.